Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya ila miadi ikao ndo rakazizana randzi ndo usiku wa djana, uka usiku wa leo inu tarehi 4 yaho mwezi wa mars, mwaha 2021, ngaridjo kaya pvwadzima ndasi na ye Ahali Mashawiri yadhwaminishiwa ye diplomasia yahe ntsi yahatru, Balozi Ahmada Hamadi, ikao harumwa le suala lihalikianao ne komisera mhuu yadhwaminishiwa ze haki za kibinadamu, Bibi Michelle Bachelet, ikao ngaridjo kaya wo raisi mzamani wahe ntsi ya Chili, ngaridjo kaya ze kalima zahahe yadjiuzisa yeye binafsi ya ukaya ngwandzo yadjuwe she ikabaya shahe opposition ya Komoro pvanu, ye madji yahundra ye nkomiyo, e madji yanu ngwadjoka uroha ho nkomiyo ni namnadje. Le suala linu lifanya furaha hosoni mwa walo kinyume na Beit Salam, wafanya furaha, haki yahawo yafanya furaha, hunu ye balozi mzamani, kaga tamba balozi, kao Ahali Mashawiri wahe raisi wahe daula, bwana Ahmad Hamadi, lazima aritsahe, ridjuwe, e namna Beit Salam wafikiri uhusu ze kalima za Bibi Bachelet. Kwezi. Naam. Rihuredjeyi ze ntsu zinu, ridjuwa ukaya o mifumo ralani yo hudja, rika pvanu pvwasina pvwadzima sina we, rihuredjeyi leo, holiho nde ze kalima za Bibi Bachelet, dhwamana mhuu, komisera mhuu wahe Jumuiya ya Madola, uhusu ze haki za kibinadamu. Ye huzirenge namnadje holiho nde opposition pvao, e namna wazirenge. Pvanu she ikao sha Umoja wa Mataifa shihusianao ne ze haki za kibinadamu, shinu ikao hama nde zikao, ikao zehantsiwa ngizo mbawa za Umoja wa Mataifa. Apvo nge she ikao shinu, e dhwamana hasho, ndo utunda waone heli ze haki za kibinadamu zitekelezwao harumwa ze ntsi, wasaidie o nafasi ya ukaye, wadjuze harumwa e madhwamana odjumwao e namna ze ndrongoo zendeleao. Apvo nge ze ndrongoo zahambwa, hau ze raporo wakohwandziha, e kawaida ngodjo nswamihi, izo kazifungu, kazifunguwa. Yo, kazifungu, kazifunguwa. Kazifungu, kazifunguwa. Apvo nge kutsuredjeyi yapvo harumwa le suala. Kutsuredjeyi. Kutsuredjeyi. E kiraiya mimi no mpezo wa matso wahangu. Na izo ndjuwao, na izo naona. Ngamdjo zeleza pvanu. Yo kena kaufunga, kena kaufunguwa. Hauka, ye nadi yahe ze raporo, ne makalima kulayiya, yao makalima ya utsaha inuwe ndrongoo. Wanu wehantsiwa watruse nyunyi. Apvo nge otsodora Je. She ikao shinu, shinu ikao sha utrusa nyunyi. Apvo nge otsodora mahiyo, no fuwabwe, no djusa makatsa, ba ishe ze nyunyi kazitsi. No ili wadjo uka makini uka e hazi ngendeleao. Ntsutoreya. Wala ntsudharau. Sha ye yakaya mtrendeya, harumwa e hazi inu, Zaid Ra'ad Al Hussein, ikao ye Mjordani, yakana e hazi inu kabla ya Michelle Bachelet, harantsi hazi hantaranena, haukaya wo nde yasubuti harumwa raporo na harumwa makalima, yamba Trump, Donald Trump, raisi wa Marekani, ye dangereux, ye mndru wa hatwari. Harudi hafanya déclaration ya pvili, hakauvumba Viktor Orban, ikao haka Premier Ministre wa Hongrie, hamba ye raciste. Ye mndru wa ubaguzi wa rangi. Makalima hama ndayo, yatriya mabaya, itsongeze Marekani, waroha harumwa she ikao shinu, waka wanashama she ikao shinu. Itsongeze Rusi na Shini, ho ujabari wahe makalima. No ufujari wahe zaka hwandzihwa, wadjivuru mbali, waka hule nizo. Zimtsongeza woyi, bwana woyi Al Husseini, Zaid Ra'ad Al Husseini, haroha harantsi, Michelle Bachelet hanome. Shinu ikao ho mdjini Genève, harumwa e Palais des Nations, hambwa Palais Wilson. Ikao ndo hulo ze bureau, linu bangwe. Le bangwe ilo, pvohenda ze ONG wa droits de l'homme, pvohenda wandru wa parti, pvohenda ma leader wa siasa, heni mndru hende hadjimiwa she ifuba. Hamba, ye namna yandzo yafikiri, uliho ndezi. Ye namna zezi zendao. Wanu wodjo utowa wandru wende watundu. Sha, ye nadi, Wanu ndo ikao ngwatsahao nda harumwa itswa sha kovo. Mndru tsina nyile, mndru wa pale, wende watsaha, ngwatsahao nda. Apvo nge uhwandza wado tsotsa tsotsa. Ili wadjwa ulipvwa, hau ili wadjwa uhundrana na sheo. Yo nde dhwamana yahe she ikao, ndo udo habili. Haukaya wo ngwandzao. Ndo utusa ze nyunyi. Wo ngwandzao, ike harimwa ze ntsi, pvake haki za ubinadamu, pvake unafasiya na pvanu, ye nkodo ya zakuli. Ni suala la sabuzi la ladhimu ridjuzise, la ladhimu rizambe. Nde ze haki za kibinadamu, ne ze taratibu za uenshi pvadzima harimwa population na wanadamu walo pvadzima waenshiwo. Hauka, eka ngarandzo rikubaliane, uka hena mwanadamu yakena nafasiya, yafanye izo yandzao, yareme miziki pvo masihu heli yadjoka mwandza, yarekiyo heli yadjoka mwandza, yarohe wazi pvondze ba ngena haki, yalapvize wandru ba ngena haki, yahibe hauka yeye katsina wenga wena, yahubihe hauka ngena nvuu we kutsina. Apvo ndo kwana dja mwenshi pvadzima. Lazima idaula indjiye pvo hari, yehentsi sharia, watayarishe, wapange ye namna lazimu ndo waenshi pvadzima. Apvo nge mbwana ngiyo, baina ya unafasiya jimla, ubulwa udjende hama djende, ne unafasiya ikao ngaudjo ruhusu ndo waenshi pvadzima. Eka leo harimwa daula, ngamwandzao pvake opposition, na wandru walo kinyume na sirikali, hena mndru yafanye izo yandzao, yambe izo yandzao. Yapvo daula kayina hwenda pvahanu, kapvana ka daula, wandru kwana upanga maesha, kapvatsi mndru djo enshi. Hauka hena tasi mandamano, yapvo wandzo wende hazini kana djwa hwende, wandzo wende hondze kana djwa hwende. She mana ye mandamano, yambwa pvado tsahwa ruhusa, o préfecture, au ministère de l'Intérieur, ili wandru wadjo udjuwa, emba na mando yanu, ngaridjo ushinda riyahimiliye si polisi, ne gendarmerie, ne ze forces za sécurité. No ili zitsi dhiki mndru wandzo yaenshi, zitsi dhiki mndru wandzo yende yabuwe le duka lahe, kapvana umenye wa zindru. Sheka nde namna yotso si handru hata msadjadja pvo kapvatsi daula, na pvanu, yehoza uhindi. Wananyasi wahe opposition. Ikao yo haki wareme sirikali. Watsungo urenge emakalima ya layayo yanu, ne zambwao harumwa internet na Facebook, ukazila sabuzi. Apvo nge mamdjuziso suala. Ambo seye, ngwapvendzao, wababaiso wanantsi, wandru wado fikiri ukaya pvanu ntsi inu itungu mpaka, ketsina mbandrongo, wandru warwarilwa, wandru wafungwa. Hauwo kwatsuelewa, yo hatwari, hauka refikira handani re ya pvili, ngwandzo warume ntsi, neka mndru ngwandzo yarume ntsi, mbuka do na tabiri pvo mtsana. Je. Neka mndru ngwandzo yarume ntsi, mbuka do kahashiriya ona tabiri. Ani, wewe ngwandzo wambe uka ye opposition ketsubidi wake furahani, wake furahani, apvaha, wahundra mndru ya waraswa furu. No, para mndru ulo Farantsa. Ulo hashiri. Naam. Umuzise ngasina mezi mili. Pvafanywa rapport ni ONG, shama, wamba uka Farantsa ipvuza démocratie. Ze haki za kibinadamu katsuziteheli. Uzisa mndru ulo Farantsa yahwambiye, enamna ze parti za gauche. Ntsu wavumbua, wayo katsina budi ndo vumbua wanu. Watsuko djo wamba ukaya, e daula inu ketsi daula ya haki, risamiziwa, kartsubulwa radisa. Yo Farantsa mdjini, pvala hwanduza tu. Farantsa Paris, ikao nde ntsi yahe Déclaration universelle ya droits de l'homme, tsi ikao sontsi pia ngariangalia ukaya na démocratie, ngela umulwao, na mlwa uka kwatsina démocratie. Angwelewa kwezi? Ngami apva, ani. Sha hunu hatru, wandru na wadje, wabale makumsera wandzao, wabale owandru wandzao, wabale na miwani kali za miopvu wadje wangaliye. Majournali ngavumbwe sirikali. Wandru wa opposition wafanya mabundjiliyo, ba she ndo malahoni. Kwatsudjo fanya maandamano ho ndziani, hauka kwatsina wandru, kapvatsi mndru kira so ndziani, hauka mndru so ndziani yafanye maandamano, kaze ndo katsukiri. Ewa. Sha, heze taratibu zahe ntsi, o nafasi yangu wo, madhwamana wa siasa ngwadjulihanao, ngwambao, e majournaliste ngwandzihao ezo wandzao harimwa magazeti, kudjesha mndru yafungwa. E mndru uparwa ni procureur, hau arengwa ndo gendarmerie, hau hafungwa, mndru ikao ngena ndrongo zilo wadji hatungu mpaka harimwa zila kawaida ikao ndeza. Pvanu hata wewe shahula shahaho. Eka utsoshila heli wandzao hata, utsoswa ni shunguli yaho urabiha. Eka urenge mbayi ndo utoha nywani, amdjo utafunyana na ndzao, renga shuma ho mtsanga utoha nywani, manyo tsodjo pvunga. Apvo unafasi ya unu, uhana mpaka, uhana kawaida, upangwa. Apvo nge, ridjo handzo wananyasi, Mnyezi Mungu nadjaaliye wadje. Ba apvo ngwese ngwa uhashiri. wadje waone ze sabu ziheli ziliyo. Michelle Bachelet kadjadja pvanu. Wohende hanongonewa. Haupvende mndru Sha bwana Ahmed Mashawir, ye makati yapvira ngasina takriban mezi 6 pvanu, hwenda, ralaniyo hudja, Michelle Bachelet waka wapveha warumishi, ma envoyé spécial, waka wadja pvanu, wadja watundu harumwa ye prison yahatru, wamba ye prison yahatru ngiyo mbi, ketsina hata ze normes za ladhimu, watsaha raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kwadja mwona ho prison, waroha wende pvwadju, wende pvwadju hunu hatru, wende watsahe wandjiye, waone raisi mzamani, kwadja nikwa ye ruhusa, waudjuwa waone raisi mzamani. Eba yo tsi nde shatsongeza leo, Michelle Bachelet, yamba ukaya, ngwandzo yadjuwe ye sort yahe opposition. Ye haki yahahe, hau tsi haki yahahe? Manake opposition ya Komori ketsina nvuu, yo tsi foti ya raisi Azali. Wala yo tsi foti yahe sirikali. Ye sirikali ibuliyo nafasi ya pvandjo uka opposition. Ye opposition ndo watsodjo djipanga, watsona za hwamba, watsona barnameji, Wakomori watso wakubali. Pvanu karina djo hwenda rambiye mara ya ukaya, na mdo kubali opposition, au pvedja vote na mina mvote opposition, ptsi vote kadja paro djiri pvanu. Sha izo nandzo niwambiye hindri. Baishe mndru haelesa iyo, haele ha sabuni, yeka humsubuwe ngozi watso heyamba nkudi, au kabala ngotsaho nkudi. Lade mana ko mndru kadunduwa mkoba wa mndru mzade. Hauka eka huunduwa wotsi hundra isho wandzao. Eka urenge telefoni ya mndru huitsotso wotsi hundra ndrongo za umanisa. Apvo nge owandru wadja pvanu, wamba ze prison ngizo mbi, prison, ye kawaida, la picha lahe maesha yahe maraya. Eka rendo renge prison yahatru, rilekeze ihe dara djumwa ye namna Wakomori waenshiwo. Apvo ena mndru ngudjo hibana ndo prison, ende akentsi yapvo yakena nafasi yado enshi ndo. Sha prison, ngapvo daraja mbili. Yeki fikira za kifarantsa, mndru ngwendo, yende yalipve deni, hosoni mwe ijtimaa ye société, wafanya kosa, warwariye sharia sha kawaida. Upande wahe ma anglo-saxon, unu ulemengu wa Kingereza, ngo wendo wabaki pvala udjitwalize, utwaliziwa, utwale namna udjuka urudi uredjeyi harimwa ye maesha yahe nafsi nkuke mwanadamu kawaida, ama mndru ahole wa javel ya badiliwa. Apvo nge e prison yahatru, lazima ke ngiyo na makosa. Karitsina ze fedha, wandru wao waona wadje beka wadja wahe prison retso kubali. Mimi, tsika harimwa bundjiliyo laheze haki za kibinadamu, omwaha 2014, yo hambwa examen périodique universel. Bahi, rika uonesa ukaya ze haki za kibinadamu hunu Komori hatru, ngazistehilwao. Pvaka mndru yapvo harimwa le tengo yilo, hauzisa suala. Sha ze prison ngizo mbi, tsamba ngizo mbi. Na mdje bwende mwawahe ndjema. Sha eka mdja, na mwahe nyumba ndjema zahe maraya, mtriye mwenje wahe maraya, mtriye madji yahe maraya, mhule magodoro yahe maraya, mdo hula shahula mwenike maraya, waweka ukwatsu shinda watekeleza ze haki izo he nafsi. Sha karina udjuwa, riheze niveau ya maesha yo prison, risise yahe maraya. Hakika. Watsurenda itrendwa. Watsurenda itrendwa. Hakika, prison nge lazima ike ndjema, kena mwenje, kena madji, ma prisonniers wadoyela, wodjitriya marashi, wodjuha pvo tasi, sha pvanu karitsi harumwa ze, eka wandru angaliya hata Farantsa, hau Marekani. E ma prisonniers wao ngwatsungo ulila. Uka e maesha walo nayo kayadjalingana no utadjiri ulo harumwa ntsi hama ndizo, kadhalika ntsi hama ndihatru. Apvo ngandru nwarentsi le botsi, rido fikiri, na utunda, na hwangaliya uhakika waheni. Pvanu, engo wedzi wafanye sharia, wadjomba mndru yehibiwa na fungwa. Wona djana uhibiya le koti, nge lazimu wende ufungwa uka ngawe na koti ntsina. Sho waka ufanye sharia, randzi na pole uhudja, walo na ze ezi, walo no utadjiri. Wambe kaudja urenge she hindru shahangu, wewe washirenge nda fungwa, mi namba utsikena. Sha pvanu ndo djo ubadili ze kawaida, uka wehibiwa, wewe wahibiwa nda fungwa, ba ngawe na ntsina. Tsidja tsi uhibiya daza, ba we ngawe na ntsina. Tsi huwa ba mi ngamina nvuu. Yapvo tsi nshitaki ba ndji hamba utsikena nvuu. Tsi urenge mndru mshebe mndru mshe hangu djiso. Mimi ntsina wewe hangu nguriso. Sha iyo tsi nde helo ulemengu wa kantsi. Ulemengu kantsi, ha tartibu za mdungano. Apvo nge mwananyasi Sule ulo pvanu, conseiller wa président, yanifanya utukufu hadja kentsi pvanu harumwa maarifa yanu. Tsidjwandza nimwambiye ukaya, si sontsi piya nimwambiye bo Nono, karina tsodjo ukubali ribule wandru walo pvondze, na wananyasi walo pvondze, ikao ze sabu za ntsi inu kwatsuzidjuwa. Eke kwakubali ze djitihadi za Raisi Azali, ne ze nvuu zahe sirikali, ne ze djitihadi zahe maraiya, yahe mbapvi rifanyao. Leo ngasi harumwa corona. Wakomori wakubali wabalilwe misihiri. Wakubali watsiswali djamaa. Wakubali watsifanye mashuhuli. Ngapvo wadjitoleya. Umdjitoleya mhuu. Sha ho kawaida waelewa ukaya eka ze ndrongoo izo zifanyiwa, mndru djusoni mwade yasumpize wasaya yafe neno wandru zahe no wandru walo karibu. Emana wananyasi walo Ulaya. Omwandoni Wakomori wendji, wakaudu hamba inu corona business. Inu corona business, ye sirikali, watsahao wahuze zindru, ngwandzao wanonye wandru, ngwandzao. Uka pvala ngapvafanywa mikataba ridjo unikwa fedha ranyise. Sha apvaha mwisoni hunu, wandru harumwa e vague ya nyumeni inu, Wakomori hakika, izo ambao, wayelewa ndo, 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 mashallah. Pvanu, mndru kala mwa mndru lo hashiri. Mndru lo hashiri we kushindu mlamwa. Ngodjorenga mndru ulo na nkudi umyeze, sha eka katsutsaha ke mndru hafu, itso djitria harumwa nkudi, sa ila halala pvontsi yadja kafu. Nge ladhimu wananyasi wandzo wadjo harumwa entsi inu wake hashiri, wanuwe ze fikira, wakaze miwada, wado na ze sabu zahe ntsi eli zendao, ula wanande ze ntsi zindrwadji, no ulemengu undrwadji. No one ulemengu heli wendao. Tsi ndo tsoka pvafanyiwa rapport. Hau Michelle Bachelet harongoa droit de l'homme, bo nge na rodju mwahe. Wangu eka fanye rapport yahe iyo, nge lazimu ipvehwa ha New York, ipveshe sous-secrétaire d'État, sous-secrétaire général wa Nations Unies, dhwamana heze haki za kibinadamu. Irohe ya mwende Conseil de sécurité. O Conseil de sécurité mwende warenge hatuwa. Na izo kazina uwaswili yapvo. Hauka sisi daula, si nde mapatiro wa hezi kao izo. Ze daula 193 zafanya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Daula Huria. Wao, lwatunge Nations Unies inu mwaha 1945, wainika ze dhwamana izo, apvo nge leo karina ukubali mndru mzungu wadjo bangweni, yadje yalabe mna ikofia, hau yalabe mfukara handa, izo kazikiri, ngwadjo hwamba, sha ze sabu zingizo da. Sho tsi ngozi sha nvuu. Swamba kanga pvo tafauti baina ya ukondziani na baina ya uhendeni. Michelle Bachelet woyi, wakati aka harumwa ezi, haka waziri wa hunono, wa mwaha 2000. Hadja haka ministre wa défense, mwaha 2002. Kana hwamba ukaya, habuliye daula heze dhwamana yakanazo, zidjende, hadja haka waziri, hadja haka raisi. Haka waziri wahe défense tsena. Haka waziri wahe défense 2002, mwaha 2002. Hadja haka raisi, nkado mbili. Mwaha 2006, wondo mwaha 2010, yo maha mine. Harudi hadja mwaha 2014, hata mwaha 2018, havotewa nkado mbili. Ze nyakati izo, kana hwamba habuliya wandru wako ufanya izo wandzao na msadjadja na mseto na izo. Sha, hasana ya zingare daula ya Shili, ike daula idafiu ze haki za ho wanadamu piya no uraya piya no mweshi pvadzima. Apvo ngaridjibiwao, pvwaka entsi yahatru, ngedjibizao wandru, ngwarangaliyao, sha na wambe ze sabuzi. O wandru wa roho yimwe li pvazina bwini wenda Genève, wenda ndjo harumwa mabango yao, wamba le botsi, na wafikiriye entsi warambiye izo wadjoka ufanye ka warenge ezi. Be ntsi inu, ngaridjo shindana ha barnamaji, ngaridjo shindana ha ndrazi, rishindane ha fikira, eni mndru afanye mbapvi yadjo shinda. Wao kwana kaubala mapesa wadje pvanu lezi kosi karitsubaliya rahadja. Sha ngapvo ze tartibu ya mapesa yatsahwao. Neze barnamaji namna zitrulo ndziani. Entsi inu, kedjatswa wenyi, kedjatswa ndrazi, kedjatswa raisi, kedjatswa mawaziri. Entsi himi. Apvo nge, ekani izo, ngaridjo uzamba. Kapvatsi mndru djo rishangaza. Hau ya riredjeze dingoni. Sisi karitsura mndru. Hauka wao wambao ngwatsuhamba botsi nge wakahandza djo baki pvanu. Owendji wahao wao wandru waka pvanu. Wasampanya. Waroha, watrawa. Oui. Wadunga shehidza masihu wendzao, wende ihongwa hada yao, wandru wananyasi, no wanasho hatru, no wadjomba hatru, no wadzadze hatru walio waroho midjini ndo wapange maesha, wende ngwawateo harumwa suku samani bahari mwandzo wadja warenge ezi. Na wadje wairenge ka ngwandzao sha kwana huirenga, katsi mpaka wakomori wavoti. Uvumbwa kudeta yao. Ahmada Ahmadi. Ngani wambiye ukaya, eka mndru nge wa sharia, kutsaho droit de l'homme, mndru tsehe sharia shiliyo. Mois de mai na udje, epvanu pvo rarwakiyo pvanu rambilwa ukaya, ngapvo voti, ze voti zifanyiha. Epvo rarwakiyo pvanu rambilwa ukaya Azali ngudjo kaudumbiziwe kakadjafanya ze voti. Adjo djari wonese, waronesa. Président Azali ngo biro hahe yapvo. Tsena nge djadidi. Haukaya, ze ntsi piya zirikubali, uke ntsi inu ngenda. Juzi raisi yakauvotewa. Vice-président wa pvili makamu raisi waho udzima heze ntsi za Afrika. Ila kazidja djidja. Ila kadja tsudjivuriza djau. Ila tsi falma nge. Ila tsi nabi, ila tsi djavu sha yapvo ntsa uyembe ya hoboha. Ila tsi nkoboha. Ahmada Ahmadi, harumwa le suala ile karidhukuru riwaswili yapvo ndo uka, ye opposition mahususu walio harumwa ye ula Farantsani, ngwaonao ukaya ula ushindzi mhuu, ye déclaration ya bibi Michelle Bachelet, ukaya ngwaonao ya uka yo nkuu hadi izamisa wo utukufu waho makamu raisi waho Umoja wa Afrika. Izo ndizo wo wamba ngawonosa ukaya nge wanikao twamaya. Haki wanike twamaya. Haki. Amdjuweleza. Naam. Ladhimu, umpvezo wa matso wahao, wo mfupvi. Eka yo nde heli wafikiri. Ngodje? Umpvezo wa matso wahao, nguwo mfupvi, eka yo nde namna wafikiri. Yo hama nde kautsona gori, pvo uhamba ukaya ila djosi. Huono mbenye hwamba ula mro. Yotsi tafauti. Gori na djosi. Tafauti. Wananyasi nwakeradhi. Sha mamuwaelewa, randzi walo idukuni watapala hata hama pvuhu lo duniani lafungwa litsuko utapala. Watsonda pvahanu pvopvira warende zinu nayi. Wahundra mndru ulo na dhwamana za ulemengu ya wavumbua. Apvo nge lazima arivumbulwa ni Michelle Bachelet, haut commissaire aux droits de l'homme, uliyo Genève. Ila haka hamba hau wasikiniya, hau stehi ze haki za kibinadamu. Yo hama, leka mndru akana ndzaya mwezi wa kamili, hwende urenge ubwa madji humnike, tsona mapvala shirenge shahula shema, shakaya, yo ubaba yiha. Na ipvala hata ubwa madji kotsina vushe randzi. Apvo nge wandru wanu ngwawo iho, watsorivaza nta, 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 na ntru, na ntru, na ukezi nge roha, ngaridjo rifanyise voti, ngaridjao, ngaridjao. Haya, Michelle Bachelet haroha. Wahaeleziwa, haelewa. Sha Michelle Bachelet, nge harumwa udhwamana wahahe, wa uzingaru mndru yado utsuha, no ili wandru wado tanabahi ukaya, pvala ngapvo wandru utunda ze haki za kibinadamu. Ula pade wa kisenegal hatru hula, ze mpade zila, pvahe ya kalima liko hwambwa. Uka, eka ngozi ino nawe na mndru mfumatso, mndru ndo mndru ariyaze komu za mindru wakati hata wakati, ile djo utanabahi uka katsi wa eshe. Ewa. Eka ngozi ino nawe na mfumatso, mndru ndo mndru ariyaze komu za mindru, ili yadje utanabahi uka pvala katsi wa eshe ya zinao. Apvo nge wananyasi wanu, waka Michelle Bachelet, e dhwamana yahahe, ndo udo tsuha. Umri wahe ze daula, ili ze daula waelewe uka pvanga wandru watundao ze haki za kibinadamu. Warengeza uka pvala Michelle Bachelet ngudjo ka urenga ezi, yaitiye harumwa plateau, yende yawaelesheye, pvale ntsi inu yangamiya, pvala karitsu kubali. Djana masihu, rikana visioconférence. Raisi Azali hakana visioconférence tsikaya. Macron nge Farantsa, urongoa. Tshisekedi, ulo président Union Africaine. Macky Sall wa Sénégal, premier vice-président. Premier ministre wa Égypte, haka représenter président wahao. Ne Union Africaine, na wandru ma experts wakapvo Kaberuka na wasaya. Rikaudjimlisa, wakaudjimlisa. Eza lawana nele bundjilio la eze ntsi tajiri mfukare nkuu, umsaada wa beliyo Afrika harumwa ematshantsho usaidiya ze système de santé ze lapitali. Raisi Azali kadjadjo ka apvo yarongoa yatsange ndazi. Eka inu ntsi yalemewa, hau ntsi idjendao. Ba hata umdjimliso wakaufanywa ne raisi wa Umoja wa Afrika, Tshisekedi, harenge fikira yambwa yapvo ni raisi Azali, haitiya miongoni mwa ze fikira nkali, zitulwa ndziani harumwa ho urumishiha, uhusu emitshantsho. Raisi kadjadjo ishiliwa, au kakambuka, eka kudja pihe dosi, we kudjuko bangweni na weno wanu. Eka kudja lola he ada, ukudjo kaza mharuma, wanda ngaro, wana zikofia, hau wakantsi na wanu wafuma mdji. Na ngasina sino wafuma mdji, watsanga uzendrazi ha Afrika warongowao. Apvo nge mndru natawe. Ewa. Pvanu ndrabo, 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 mndru udjo uzamba, sha pvanu ndrabo, ndrabo kambwa ndrabo. Ndrabo kambwa. Bimana pvo ngwandzo onese ukaya, zinu Ali Mhadji yambao ya uka ngudjo dayi na le tengo. Nadje. La opposition, ngono ukaya ngwatsi uharara ya ukaya ushindzi kutsi wa hawo. Ngari walinda, na wadje bari djo handza wake pvanu. Ridogongana ze fikira, no shindana rifanya débat, pvanu nge mdzima kantsi yapvo tsi kantsi pvanu djo shindana. Ridjo handza pvo walo iho, wambe ndrongoo ze ndzamana, waeleze wananyasi walio iho, ika kwatsina maarifa ya urambua, ne ze taratibu za huelewa, na uona ze ndrongoo zinu heli za kantsi, ne zikao za Umoja Mataifa heli za pangiha, walo waeleza ze sabuzi. Eka kweli, ngo una djirma, na gamba, la uka wandru wa urumantsi. Hauka urumantsi tsi mzaha. Pvanu ngasi harumwa ulemengu ikao ye ardhwi nge rindindrao. Hena wakati urenga uhatua. Kapvatsi raisi ya paro renga hatua yaka ndjema à 100%. Sha ngurengo yaona umasula ha faida he ntsi, wanu ngwarengo ze ndrongoo zinu hama mtezo. Entsi yahatru ngiyo nyangu, ngiyo masikini, no ngarandzo rikedjeze ntsi, ripange maesha ho wa Komori, rinike twama o wana hatru, ye maudu ya Komori ke maudu ya nyongoha. Wanu ngwafanyo bêtise. Ndugu tsodja pvanu, haka député, hakadja uharengwa conseiller na hula, hahombesiwa mbaezi harumwa malomo, haono kapvale ndjizi udjiba hadjuhamba kanga mwandzo nike président, mndru natawe, za affaire zinu. Atsidjo hangamize ntsi inu. Ngasi pvanu rizambe, hauka pvane mana rakantsi pvanu ratswendza hatru, ndapvo riaminiwe ntsi inu. Ndapvo rakantsi rirumishihe, eni yatsumbiwa yerumishihe karitsumlaumu. Sha mndru atsitsofanya mahala pvala nge pvanu ngwelewa ze ndrongoo pia. Ngwelewa, eka nga upvani, yapvo kutsi pvo bandani. Eka nga wewe isahari, yapvo kutso pvani, ena mndru nadjuwe place yaliyo. Karidjamba eni mndru yatsike raiya. Ngarandzawe opposition, ngarandzawe ikena djirima. Walo pvanu wa opposant, kapvatsi mndru enda rengwa. Djima mndru afanya kosa. Ngaridjuwa wandru wa opposition walo pvanu. Apvo nge, we Michelle Bachelet, afanya rapport, ngudjo fanya rapport. Hamba, ngudjo hamba. Engodjuo mba hadisi. Eyakaya mtrende yana mvubwa pvanu Jordania. Wakati yatolwa, bahe ambassadrice wa Marekani yako Nations Unies, alobwa Nikki Haley. Hamba ukaya, Mwenyezi Mungu nadjaanlie bo Michelle Bachelet, utsidunge ze twabia zaho waka pvanu na izo waka ufanya ba ngodjo sampanya ze ndrongoo zinu. Bahe yeye waye yaka urenge we dhwamana. Hamba Mwenyezi Mungu nadjaanlie utsike na matswandzi, utsike na daula nkuu na ntiti, udo hambe za ladhimu. Yapvo, ngeonesa ukaya, ze ndrongoo zinu, zindrongoo zitso za mzaha. Pvaho wandru wahe opposition. Amwandzo nambe ukaya wanu wandru wa droits de l'homme. Ngapvo bwana udjwambwa Kenneth Roth. Wo nde dhwamana wa Human Rights Watch. Ndo shama, ndo harumwa ulemengu, litunda uza haki za kibinadamu. Hamba ngarandzao mndru djoka hama ndola Jordanie ola. Yado toreya. No sukuma, no tsuhe miri. Sha izo piya, ndo povu la sabuni. Umguguma ulo harumwa mdumu wa madji. Kapvatsi namna Commission de Conseil des droits de l'homme, wadjoka utowa maraporo hata wazingamanye daula. Hauka baada yapvo pvaha enquête internationale. Baada yapvo, zinu wazamba pvanu, za Rais Sambi. Eka wandru wadja pvanu wakandze waone Rais Sambi yapvo wandru ndo ha procureur. Watsaha ruhusa. Ngapvo ntsiku wandru haraya, yeza bari. Ngapvo ndzo mwende mumwone wo za bari hindri, nyi hindri. Na mgulo wandru za hindri wende wamwone. Yo ukiri yo haki. Karitsuhandza mndru kadha, hezi enquête zifanywao, na izo piya ndi yaone hezo ukiri. Ye muhimu wandru wadjuwe pvahanu aliyo, itsike ngudhulumiwa. Kapvatsi mndru harumwa entsi inu leo, udjwamba Rais Sambi, ye namna yaliyo, ne namna yangaliwao, ne ze nafasi yalo nizo, uka ngudhulumiho, hama ma prisonniers, waliyo he daraja yahahe, waliyo harumwa ntsi zindrwadji, za bani hatru, za nkuha marahanasi. Apvo nge, na rentse mafitsi. Ngasifushiyao ya ukaya, bandi ya ndo mwezi wa mai kabili, Rais Sambi ngwendo ya hukumlwa. Ani ye dawa yaho uraiya wa nkiba rahuliza ze passeport usoni mwa Warabu, nge baanda ya ndo mwezi wa mai, ka mwezi wa mai upviri, ele omjarada unu ngwendao wa hukumlwa ne mahakama. Ngono opezwa matso yapvo ika uladhimu wambe, ngono namnadje upande wa kisiasa, eba yo tsi amani yendo ya parihanihe baanda ya mwezi wa mai. Amani hau tsi amani, ye daula ya Rais Azali ketsura mndru. Rais Azali ngena dhwamana ya votiwa ne Makomorien. Ha mara ya pvili. Harenge ze dhwamana izo harwawa. Nge amama usoni mwa Mwenyezi Mungu. Lela fundi Twahiri. Nge dhwamana usoni mwa Mungu no usoni mwa Wakomori wa mvoti, yapvo katsuria mndru. E daula inu ika ntsi ndro ketsurindinda. E mana Rais Sambi yarengwa ne mahakama, tsi nde sirikali. Ndapvo yatuhumlwa ukaya wakati yalo raisi, harwaria ze kawaida za sharia zahe nationalité économique, hafanya mikarakara na ndrongoo ikao kazidjadunga ze sharia na mapesa yatrawa. Kweli hau ndrabo, e mahakama ngwadjo uzamba. Ndapvo lazima Eba wotsi uzade ka mwezi wa mai upviri Sambi, pvanu eka ngapvo prisonnier uhukumlwa. Yapvo ngapvo ndrongoo mbili. Eza handani ngeno usao ukaya ye daula ngiyo kawaida, ze sharia ngazirumishihao, e mahakama ngendeleao kawaida. Pvanu ngapvo ntsi pvalo ma prisonnier, watsuparo fanywa anketi, watsuparo uziswa ndrongoo. Na mahala e ma prisonnier ondro tsudjwa mahala waliyo. Na mbwe matso mangalo ulemengu heli wendao. Hunu Rais Sambi kadjihantsi o prison. Bende pvarengwa nyumba, nde nyumba yakaya. Nge yapvo, ngugodjelwa, sha ngena ze nafasi zahahe. Eka hadja nguhukumlwa, yapvo e daula ketsura mndru. Awe rais wa daula yakaya, yewe ngapvadjo djiri fidjo ngudjo hukumlwa. Yapvo ngeno sika e mahakama ngendeleao, ba nguhukumlwa heze sharia ngudjo kana mavoka, djela lona mavoka. Yo débat contradictoire, wandru shindana, mahakama ngayidjo udjitekeleza. Sha mndru atsidja rishangaza, ritsina fidjo, ritsina hindri. Rais Sambi hafungwa, ulindwe mahakama, djo wandru wontsi pia walo prison walindao mahakama. Eka hafungulwa, uka she itrendwa kashidja hakikishiha, izo zofanyiwa wandru wendji. E dhwamana yahe mahakama ndo ugamata mndru eka ngapvo tuhuma, watunde. Mahakama afanyiwa. Hata uhondra pvahari zambao nge harumwa tuhuma, mpaka hahukumiwa. Mndru atsiyodja hamba ukaya, sha hachiliwa inge ni soka kaya. Utuhumulwa, zi anketi ngazendeleao, mi ntsudjuwe namna zilio, ni mijarada heli ilio ba ndjaisoma ndjakapvo mi tsi juge. Sha nge yapvo ngulindwa dja fanyi, mahakama ngadjo ufanyiwa. E daula ketsi nkara. Apvo nge mndru atsike iho, hashangaza wandru. Ahmada Hamadi, tsikandza unike upvenuzi wa matso wahe wa kisiasa, ye namna uonao. Pvanu apvaha holiho nde opposition, ye namna yahima mahususu, nda wanu walio harumwa ye wilaya Farantsani. Wambao ukaya wakati wo umuri wa Rais Azali wahe yezi, wisa uhimi mwezi wa mai, tarehi 23, uwo ndo mkazo kifu, yo ndo fin de mandat ya Rais Azali holiho ndao. Ngwamba ngwadjao wamtowe. Ngwadjoka humtowa kisharia hau ngwadunganao na ma mercenaires. Kapvatsi sharia shamba Rais Azali yarohe mois de mai yarantsi yezi. Ngasina sharia mshindzi. Shavotiwa ulawana no mkontsi wa kitwaifa, pvatsangwa ndrazi yapvo pvafanywa sharia. E sharia mshindzi izo shitrilwa ndziani, pvafanywa voti za uraisi. Wananyasi wao wendji hao waka makandida, watsuhundra wadjuha watrawa, wadungwa ngwe sharia ngisho shandraru. Ye uwo uwo, enge waka wavotiwa. Wadjofanya mwaha hau maha mili, hau wadjotimize maha mitsanu yambwe fanywa. Apvo ze voti 2024, mwaha 2024, ena wandzo wake raisi nadjipange wakati unu. Ena wandzo buhari pvanu yatre balbala, ngudjo helele daula. Je. No upande, eni mndru ngudjo andza atre balbala buhari pvanu. Pvanu na 2024. Yandzi yasampanye ntsi, ye daula ngedjo uhima kifudjari, iwane ifishari yani. Ngedjo uhima fishari, haze turufu za sharia, neze haki za sharia. Hauka pvanu e daula, wazungu wamba ka ngiona ye droit yahe violence légitime. Ye daula yo udjo urumia nvuu, irendze mndru nvuu, he kawaida ya utsaha e daula ibaki, e maesha he maraya yatsisampanyiwa. Apvo ngeni mndru djo handza adje pvanu, yo ndo harumwa ze daula pia. Daula ndedjo djo ruma bunduki. Sharia ye kadjo ruma bunduki ufungwa. Daula ndedjo rumia nvuu. Daula ndedjo djo enda arrêter mndru. Daula ndedjo djo enda atre mndru prison. Daula ndedjo djo hukumu mndru. heze sharia za kantsi. Sha mwanadamu kuna djo hareke mndru bara urende naye wende mtru dahoni hawo. Kuna tsodja wambe ukaya, ampo shefu udjo ushefu ndrenge, ba mimi ninastahiki. Eba mbono no heli uniona opvanu, mimi. Tsidjo subuti nambe uka mtsaho président. Na mbono tsita cravate nkali na costume ndjema, izo fani zindrwadji, na taratibu zindrwadji, na hikima nyindrwadji, na hwandza ha Mungu na mmakini, na mpezo wa matso. Tsiparo mba hadisi mndru ndinu hambia yo pvanu. Ngapvo bwana ulongwa Shakespeare, wo mwandzishi wa Kingereza mhuu wa heze karne zapvira. Bahi ngahamba ukaya, ngapvo wandru ko uzalwa wafaume. Ngapvo wandru ko uhundra ufaume. Ngapvo wandru ko wo ufaume wo wa sankandu. D'aucuns naissent grands, certains accèdent à la grandeur et d'autres ont la grandeur jetée sur eux. Wananyasi wanu, wadiwaza uka raisi Azali, woyi hanikiwa ufaume unu nema Komori. Hakauheya harumwa zezi zinu hapvo yatsungulwa. Heze swifa zahahe, mpezo wa matso wahahe, neze barnamaji zahahe. Apvo ntsuvumiza. Ama bo hakika, haukaya, mndru yakana yezi yendzahe, mamfukare. Yenda baki maha 10 yarda djaka candidat yavotiwa. Juzi yakana mandat djodjo hwitimizi. Sha yakubali sharia sha nyumeni sha ndjia. Ya démissionner, no yende candidat. Wo hadjitolea yarumishihe ntsi. Ridjo handza iko wananyasi waka pvanu wakana yezi wezi yahisa, wabaki rangalia yentsi. Watowe expérience hawo yakanayo harumwa muda wakanuwo waruma yentsi, wazamba riono ze ndzia za upvira. Wahimi wadjikorije, wadjitafiti, wanuze ndrazi neze fikira, wakina ze roho, warumishiha yentsi. Sha ngwatsungu fanya hama mbe rasuli. Emaele yazalwa, rrrr, wadja. Wandru wavune maele, rrrr, watawa. Le djuwa ngilo hunu, rrrr, wadja la plage. Emvua ngenyao, rrrr, watawa weza utsi ndeheli. Utsi ndeheli. Pvanu yo ndjema, mndru kaula ya Farantsa na meli wahamba mnamba, Komori ngiyo djao, mndru lona télécommande. Ze sabuzi za pvanu, wanu kwatsu zidjuwa. Emaesha huwa Komori kwatsu yadjuwa. Shena mndru kutsu handza dja rumezi. Apva ngaridjo rengezi rwanike mfano. Si Makomoriya. Wadjoka una ndiandu kuhindri. Nengo una ndrazi hindri, mparo ishiya. Ze ndrazi walo nizo za udévelopper ntsi. Ze ndrazi walo nizo za ukurubisha ye daula yahatru, harumwa mabangwe. Kwatsutsaha wazambe ili mtsidjo zirenga mzikope ya mzirenge zimfanye. Bali apvo iyo dhuluma, harumwa ze ntsi piya, harumwa mfanyo siasa. Hena mndru nona ndrazi na ke opposition, tsi ke opposition, mndru yamba. Eka kweli ngofikiriyo yentsi, yentsi ile ya ufushiya, harumwa djaufu ya moyo yaho, ngondzo udjitole urumishihe ntsi. Sha eka ngweho ze fikira, hata wakati udjo ukaya, ngodjo fanizo, haka yo kiriko wakati udjo hundre ze, eka ngodjo kahundra ze fikira sa zipviri, katsina mana. Nge eba, yo tsi pili. Nge pvanu wo. Yo tsi pili, wo, ze pili zila zikotula mwe éponge. Oui. Yo handzi wapvala, ne s'use que si l'on s'en sert. E pili yo uhise ka mndru mwirumiyo. Sha fikira, yo udjo kandje mesa ila, ze dakika zapvili ye uhake kekana mana. Ngolewa? Yo hama embe ya iva, kakudja ipvuwa wakati we parisa pvala, yo tsolwa ni dema yo hobo hapvo ntsire ngwani pihiro. Wananyasi wanu, na waive, mndru kadjuka ngwadjo ya rumezi, yakana fikira za batani, ya djibali ya mdjibali yo ikao kuna udjo ustehilwa. Hauka ngawe na bwabwabwa na mafitsi, na ndrongo ikao kazidja dunga ndzia. Ngarambula nao, wananyasi wanu rika pvanu, ngari wadjuwao. Hena mndru rudjo hundruwa pvanu, rutowe kartasi rambe wafanya kadha. Sha karitsondza rambe hauka sisi rilelwa, karitsondza rambe hauka ngarindzo rike pvadzima. Sha ngwabihanyao, transition, assises, naritsanganyihe, narirenge, naribihanye. Ili ridjo enda harumwa gouvernement d'union nationale ya mtsanganyiho kayitsi. Raisi ngudjo uwe sirikali yahe, yatriye wandru yaonao masulaha, reka opposition, reka wala tsi djinda hupvi, eka ze fikira ngizo ndzima. Sha eka ndo kaina mndru ya djibala djambe, mimi amina pvale, mimi amina djao. Narikentsi ranyise, ngaranyiso hindri mwa Komori wasawanyisa, warende raisi Azali président, wambiwa sauka na mwendezani. Ngapvo ngarendo daho. Apvo wanu warentsi le djoto, warentsi le fidjo, warentsi uhadau wa Komori. Wandru wendji warema wentsi inu, watsungo dunga internet na Facebook. Wendji wa babu hao ngwao harumwa Facebook na Facebook. Facebook, shila tsi shiyo, la bangwe, ena mndru ngwambo izo yandzao. Sha mimi tsidjo para, wananyasi wontsi pia. Hakwa, kapvatsi mndru enda Farantsa daba. Wandru walo iho hena mndru hadjuwa izo yakaufanya, neza kahumtsongeza ende iho. Ngapvo wenda iho walo na nationalité, ngapvo walo na iho walo na carte de séjour, ngapvo walo iho ikao kwatsina makartasi, shena mndru kutsopanga maesha. Watsikiri wahadalwa, ni wandru ikao warengeza ukaya, eka kapvatsi siasa, eka kwatsi wandru wahuwa siasa, kwatsi harumwa politiki, kwana uparo ka hindru bali ngwatsaho wadoneha. Na warumishi. Pvanu Farantsa iyo neze ntsi zindrwadji, mndru ka dhwamana. Eka ezihisa, uhende ufanya ndrongoo zindrwadji za usaidia entsi, utumu, ufanya ndrongoo zindrwadji. Wananyasi wanu kwatsuandza, watsuahiri djuwa kentsi, uka watsodo linda pvadje ezi, apvo nge, entsi nangamiye. Efikira hangu ntsu itowa mpaka no siku ndjo, ngasi ndahu. Ngasi ndahu. Nge ye namna wandzao watowe ye yezi, namna wandzao watowe Azali. Wadjuwa ondao. Wadjuka watowa ha namna dje. Ende mana nuhambia hauka ukaya. E date ya mwiso le 26 mai. Ende mana nuhambia ukaya, ngwa uhashiri, ngwa mtsana, ngwa una utabiri. Le 26 mai, yo date, hama ndeze date zindrwadji, tsidwaze ukaya pvanu ramba ukaya pvadjo ufanya vote. Ka raisi kadjatowa décret ya paremare ya wadji wa vote ngaridjo monesa. Wamonesa hindri. Apvo nge, tsidjo handza warohe harumwa ze Imana, wamonesa tsi lazimu za Michelle Bachelet. Wo yadjamba ka? Michelle Bachelet yamba ndrongoo ntiti. Ilo puziyo. Tsi hamba ukaya uwo mguguma, ulo harumwa mdumu wa madji. Ndo ka pvapvo, yo tsi ndrongoo idjo kaenda hule. Michelle Bachelet ngena she ikao shahe isho, ngwao yapvo, ngwangaliyao, ngwatundao, ngwasukuma miri. Iyo tsi ndedjo kautsonge dunia ndidi ngwande, kwana ubuwa, kwana ubaya. Yapvo ntsu wadharau, sha ngwandzo nihwambiye, hende dunia kandza. O Nations Unies, harumwa ye she ikao sha Umoja wa Mataifa. Eka pvwende suala hata liwaswili Conseil de Sécurité. Ngapvo ntsi ntsanu, ndzima pvo tsi hamba kaka, le suala ilo litwaliwa. Le veto, lirantsiwa. Ze ndrongoo zidjiri harumwa ulemengu, ye mawiguru na wao wadhulumiwao, wasukumlwao, no walo imo, no walo imo mahala pia, mfano. Ngwishiyo ze hambwa. Apvo nge, ze daula zikantsi, harumwa mastehi ya daula na daula. Imana umoja, umoja. Ulemengu kantsi, esha ni ashapanga ulemengu. Apvo nge mndru kanenda ka harumwa commission. Yatrilwa fikira. Sa zila, wadjafanya mapitsa. Mdjo nika mfano, hata ndjo nibule suala la hudjo kandza ulizizi. Tsika mwandzishi jimla. Harumwa me wizara heza habari za pvondze. Pvadja wandru pvanu, wapvo harumwa ikao, kungisho Nairobi, sha ukao sha kilemengu. Wakaudja waone ze drogu, no binadamu, haki za kibinadamu. Wanika gari na shofera. Yo kadja lazimu wanike, sha wasai. Wandjia munu. Warohe nde wafanya rapport. Wamba wakatali swalihi, le bange pvaka pvafanyiwa hatuwa ya sirikali lihalalishiwa. Wandziha ukaya hunu, owanawashe odorinwa. E rapport yizunguliya nde harumwa ulemengu, risasa mionkomi. Sha pvala hindri, watsohundra mndru hawambiya, pvayo kwadja tunda, ne kawaida ika wandru wadja pvanu, wadja watundu, wende harumwa ntsi watundu, ika wandru wapvehwa. Ako wandru wao kwawadja nyume kasiri kubali. Eke daula kedja kubali okwawadja. Utsaha uka ngwandzo wadje, wakubaliwa wadje, wadje watundu. Bahe rapport wakofanya, utrende waipvesheya entsi ye sirikali. E sirikali wende wafanya yambwao amendement. Uhondjeza izo na uka kazitsi, wapvunguza izo kao ngizo ndrabo, walekeza. Nge idjo henda ende ilekeziwa. Uto, utowa nyo wandzao, sha uhamba kaya, e sirikali ndrongoo kadha, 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 wamba zinu kwatsi d'accord. Sha uwende wandzia, e hunu wandru wazali odorinwa. Sha ila piya izo ndrongoo zalaaniwa harumwa ulemengu sha tsokandza fisidishe entsi. Hunu, le bange walivurao eka ngilo, kapvadja paro fanyiwa hatuwa sirikali ya bwali livurwa. Sha ndeze, le bwabwa ilo munu no ustaarabu wa batani, kawahena mbonza djoni soke mstaarabu. Apvo nge tsidjo handza, eka kweli ngasina dhwamana, ngasi wandru wa maarifa, yapvo ngasi walezi, na mlezi kadwa manabu. Kadhalika eka wandru wahuamini, uka we mndru ulo na twama, uka ngawe na fikira za ureya entsi, pvanu hundru ka président, wodjo hamba mwandzo nike président, she ntsi ngo yambiyo, ye mihima ho mara yango wambiyo. Ndangale namna raisi, yadjimobilize, yakantsi, uhuse corona inu ne zendra zirewao. Ngasi miongoni mwa ze ntsi ikao, ye corona igamatiwa za kweli, ndangale le bala la corona la kalasi ha Mwali. Sha wandru washindi wafanya taratibu hata ha Mwali yemba vititi, na taratibu zindji, na mdjitole wahe madoktera ndo hola peta mnezi una wadjaze kheri, na mabundjulo wakofanya usiku na usiku. Izo piya, ndazi, na ufikira. Ntsuamini uka harumwa hama nde ntsi zahatru ka mndru ngu raisi mndru ngulalwa sibuha. Apvo seka mndru ngusuhele randzi maha mbili, he mihima wadja shehitswa, na pvo ufikiri uhundre ndazi. Kadhalika pvo wapvo so ulemengu kao, ulemengu wo ngodjo harumwa djoto na mrohoro, wandzo udjo pvanu djo kaupvitsa ntsi, na ezi hatuwa udjo kaurenga, zitsizingamanye ntsi. Wandru watsungo kayi, wandru wamba mwandzo wake maprezida. Wapvi? Ndapvala wambiza wandru wasawahili. Ndapva, ndje wambe, urende ndrongo hindri. Kamrantsi kwezi. Ha suala ikao ngalihalikanao no mkontsi unu wahe ye droits de l'homme harumwa ye jumuiya ya madola, ngaridjuwao ndro ya ukaya ye jumuiya ya madola ipangishiha randzi hale, hata umwaha 1993, 1973, à 93, 93, nde shikao shinu shahe droits de l'homme shaka upangiha mbawa. Handza uzambe ndro, nde mwezi 28 yaho mwezi wa décembre, yaho mwaha 1993. 12 décembre, 12 décembre, 28 décembre 1993. 28 décembre 1993. Nde mwezi 28 yaho mwezi wa décembre, yaho mwaha 1993, ndo Assemblée Générale, nde tengo kuu la Umoja wa Mataifa. Donc, nde ze daula pia wakautunga shikao shinu. Shikao shinu. Ili shende shado fikiria, no tunda, no angalia, no hamba enamna za haki za binadamu. Ehe, wandru wa uvuzia ndumari bahi. Esharia sha kilemengu namna shenda. Wandru wa uvuzia ndumari bahi, na udjusa mahatsa, na utrusa nuni bahi. Hauka, eka baadhi ya wamba izo, kwatsina zo fanyo djumwa apvo, nge lazimu eraporo yahayo waipvehe Marekani, waipvehe Nations Unies. Yende yatunda yone heka pvala zina ndrongo za kweli, eka ngapvo hatuwa za ufanya. C'est-à-dire ngandzo ilawe hunu Bruxelles. Nge lazimu ilawe Genève. Ilawe Genève, hao. Naam. Lazimu ilawe Genève. Harumwa shikao shinu shaheze haki za kibinadamu. Ikawe mdzadze woyi, ho ndo mahala ni ya siège. Michelle Bachelet. Au Palais Wilson ya Genève. Naam. Palais des Nations Unies. Eka ye rapport ilo hapvo, uhipveshe Conseil de sécurité. Sha nge pvirao mihononi yahe sous-secrétaire général chargé des droits de l'homme. Aux Nations Unies. Aux Nations Unies. Wo ni secrétaire général wa ntsini, makamu. Makamu mwandzishi jimla ya dhaminisho za haki za kibinadamu. Wo ni dhwamana wahe bureau yaheze haki za kibinadamu. Aux Nations Unies. Na New York. Donc, yeye nde upvesha rapport iyo. Eka waono uka ngapvo ndrongo za tumba mpaka, ufanya rapport wapveshe Conseil de sécurité. Shikao sha usalama. Wandru 15. Owatsanu ndo wazitsindzao. Owasaya ondo shanji. Hauka izo nde zentsi mababako. Zentsi mababako watsanu. Ondo lone droit de veto. Zentsi zadunga apvo, ondo badili heze bavu. Ili yonese ukaya pvala wandru ngwao sawa. Yende mana ko, watsahao Umoja Mataifa ubadili mkontsi, watsahao hena bavu, nena bara, wa Conseil de sécurité, yakena veto, namna ya uharaya uka suala litwaliwa, hau litsitwaliwa, hawe veto itolwa. Pvanu Afrika ngwangapvandzo ntsi ndzima. Afrique du Sud ngwandzo, Sénégal ngwandzo, Nigeria ngwandzo, umbiha nyungu pvanu uke Afrika ndo tikola zimutekeleze. Mndru mdzima karme Conseil, ntsi ndzima karme Conseil de sécurité. Asie nge lazimu ngapvo Chine, sha ngandzo daula zindrwadji. Amérique latine ngapvandzao, sha ngapvo wambo ukaya naritsotowa ye veto, ya ukaya ngotsodja pvanu wambe kudjiremeshe fuba, le suala lilo katsutsaha litwalilwa na litolwa, apvo ngalitolwao. Harumwa ze ntsi ntsanu izo, ikao nde ze ntsi ntsanu, wahundre nkodo ya pvili, wahundra ushindzi harumwa nkodo ya pvili, wamshinde Allemagne, kuna pvanu manikasi. Ne Allemagne leo, yo daula nkuu ya akiba, daula nkuu ya djirma harumwa Union Européenne. Sha kwatsi, harumwa emakabaila matsanu yao. Emabwana watsanu wao. Ikawa ni mndru kudjiremeshe fuba, uka Allemagne ile yashindwa, baada ya nkodo ya pvili wamwa. Apvo nge, eka iwaswili yapvo, ndo pvakutwaliwa taratibu. No hata zinu djuka waswili yapvo, zipvi ziredjei harumwa ye Assemblée Générale, zivotiwa, wo msafara mule. Kadhalika ndo, kapvatsi mndru ndo na daula uyendeso, udjo kubali pvake daula lindrwadji ileziwa, irendwa tsindru ilapviziwa, ha ndrongo ikao mpezo matsungu wo udzima, namna ya ukaya amani yahe ntsi, no unafasi ya waho, wa ujimla, ngo muhimu raha no unafasi ya wa mndru mdzima. Pvanu eka ngufanya siasa yapvo, iyo tsi nguo ya simba wapvaya ikao, kuna udjo usindiwa, kuna udjo ufanya nayi lazima sha na shuku. Ina renda nayi lazima azidjuwe. Apvo nge, ye muhimu, ukaya ye majuji, ye mahakama, wastehi pvawe sharia. Sho tsi tolongeza kwa unu wa opposition. Apvo nge, le suala la ukaya, ye opposition Komori madji wahundre communion, wo ndo waholele madji hata yahundre communion, hauka ndo watsona, wo ndo watso udjo utsunga, harumwa bahari ikao ya hatru sontsi, ye zinge djo utsunga, murifanye. Mwatsufanya namna ikao, wadjuwe watsunge madji yatsi wahundre communion, no hozifanya, eka wadja waone maraya, waeleza ze fikira walo nizo hata maraya wakubali. Hozifanya ndeka ngwatsango ndazi. Hozifanya ndeka warantsi ufudjari, ne violence, no guguru, ne makalima malapvizo, no ufundisa wandru kaya, pvanu ezi yo utorewa. Izo, wazifanya wo leo, eka wandru ezi maundru ndefanyiwazo, wadjoka hatwari rahanu wasaya. Wadjoka hatwari rahanu wasaya. Leo tsoka kubali kana ezi ya dotoro nanu, daula kerisela. Kapvatsi mndru tsoka na ezi ya kubali ya lapviziwa ya siri wakazi wa ndrabo, ye daula isampanyiwa wamba, djaula wambezi wa ndrabo sharia. Ikawe sharia isho, tsi sha udafiye ezi, sha udafiye daula. No ile maraya, ya djuha kutasi, ya ndo mtapalo wahahe. Yatsahe maesha, yafanye zo wandza, wandzo alale, alale, wandzo ende hondze, ende hondze, wandzo ende ndziani, ende ndziani. Sheka mdru hana msadjadja na fidjo mara ngamwandzo ezi, izo tsi nde ze sharia za kantsi, harumwa ze taratibu za uraisi. Apvo ngaridjo wananyasi, warenge demokrasi wetru itswani, ike harumwa ze fikira zahao, no harumwa zitrendwa zahao, waremfia wazizime, harumwa demokrasi, rahana kuzizima harumwa fidjo. Apvo ika Michel Bashime hamba kaya, mwandzo ndjo opposition wawe ya Komori yaliyo, nenda waone Ulaya ho waliyo, yaone Genève ho waliyo, yadjauzise walo pvanu, warambie walo pvanu eka wasasani, kwadjasasani hata. Wo ndo urafia, hako kwatsina za hambia wa Komori. Wakomori waelewa, uka ngwafanyao otsi, kwatsuka hezi mbali. Waonao ezifanyao ni Raisi Azali ne sirikali ya Azali, walungwe mbapvi iyo. Ndjamba uka Raisi Azali kufanya ze ndrongoo pia. Sha izo yafanyao, yo harumwa mikataba yafanya, yarenga neno Wakomori. Wafanyao izo ikao ndo zilo maslaha, he maesha yaho Wakomori. Eka sisi karidjazamba, sisi ndo uka uzamba, risubutu rizambe, amdjibu izo mbapvi, na bure guru. Ridhulumu Wakomori, rihimiliyo Wakomori wa hadalo, na iyo karina djofa. Yentsi inu irifushia harumwa ezungu zero, hama mfano ngafushia harumwa shahula. Yentsi inu ngarirofia hama mndru ulo na trongo. Haukaya riamini uka karitsina katsi ndeyi, karitsina pvahale katsina pvanu, inu ndiyo ripanga wo wana hatru. Izo nde zifikira zo na Raisi Azali. Yatowe zifikira za, ne djirma ya, no mpezo wa matso wahe, mambo ya hawa Komori kendjema. Apvo nge, yo ukiri, ze ndrongoo pia eka katsukiri, hauka mndru ndo fanya ndrongoo za kiri, Mwenyezi Mungu ayeshi. Apvo ngena mtrume yatolwe nyongo. Sha si wanadamu, hena sa uko urenga hatuwa, yapvo ngo pvimiso. Apvo nge yo djo kiri, kenga pvo mndru ono kaze no katsukiri mashanga madziro ziheya, zila sa si kikadja muna si, che si rende. Ne shemba pvifanyiwao, ne zengayo zipvulwao, ridjo handzo walo iho, waelewe, waone, uka entsi nge pvongani. Wandzo wadjarenge ezi, wandjiye, harumwa le bangwe la demokrasi. Kuna djwa hwenda unu ngwaremo sambe ndo wazine kari. Au unu ngwazino shigome ndo areme du igwadu. E demokrasi ngiyo na sharia. Eze liberté zikantsi. Ntso undjiye buhari, udungo mchezo heli wendao. Sheka mwandzo mvure mbali, leo kudeta, leo mahiyo, leo ulapviza, leo msampanya, leo ndrabo, internet, Facebook, wandru wambe ndrabo. Wewe. Yapvo ngarilo ndrabo. Izo pia wazipangao, Mwenyezi Mungu nadjaliye ziwahundre pvao, usiku Mwenyezi Mungu adjo kandza wanikese, kandi wanikane. Wandru wakati wadjo hwelewa, uka pvanu, ngeladhimu tsena mndru yawanene roho, yawanene shaha, washilo harumwa roho, shahandza mndru arume, mndru yakubali ukaya, wakati kodjadja, hau Mungu kadja mkusudia, yahimilie zifanywa pvo zilo ndjema zifanywa. Marahaba, ha suala la mwiso, bwana Ahmad Hamadi, lile suala lihalikianao, lile suala lahe lisiwa la Komori la Maore, kaulo harumwa diplomasi ilo ndo mdzadze uka wewe ni ahadi mashawiri wa mwando wahe diplomasi yahe raisi wahe daula, lahe masuala mana linu urili tsantsau. Namnadje lidjoka ufanya baina ya maha 45 hata na pvaha, namnadje isiwa Komori lidjoka udjibaliya ndro ili iruhusu wa Maore warinike uaminifu ya uka kweli si wananyao, warenge laiti ya uka ndje ritsanganyane pvwadzima. Ndini ridjoka ushinda rikinadje wananyasi wa Maore warambuwe ukaya wakati udja wala ni uritsanganya ndasi. Wananyasi wa Maore leo walona embapvi ya ezi wanikiwa. Hau wazambo ze nshiliwa, wao kwadjaka yapvo. 1974 hunda 75, mwaha 1975, wakati le kohoro lahe indépendance laka ufanyiwa idjerengwa. Wao tsi ndo wakutuwa. Ba hata miongoni mwa wakutuwa, ngapvo wala numo wamba ukaya, eba narifanya ndro. Apvo nge, masuala ndo mayili. Ze fwaliki ngizo mbili. Ze fwaliki ya handani, nge ladhimu hunu Moni, ridjonese ukaya si udjo ungana, si daula, ngariswari fundo, ngasina demokrasi. Yapvo. Ani wo widzi wa mali za daula. Pia, kapvatsi ntsi itsona msampanyo, sha nge ladhimu wandru wambilwa warentsi, hau pvake sharia za ufunga wandru. Eke daula ngendeleyao heze kawaida za kidemokrasi na twarafa ndjema. Ze ngayo za ladhimu zipvulwa za ulekeze maesha ho wa Komori ngazendeleao hama nde hele émergence ya djihantsi, ibasa mwenye ntsi yena mba hune maesha. Eka wewe ngawe na Mercedes, au katikati bono nuni kulele kena mbate shebo na mbaye kati. Ndjo kondzi ya, au ndjo pashi mpunda yangu. Tena ndjo kondzi ya disonzi. Eka ngawe na ralidjana mhono mbaye ndule, neka na mengo mitsanu na ndjo ni kule mbaye ndule. Yapvo iyo, ni swarafa ya ndani. Yule ndjo tsongwa na nyasi ondoka, wadjuwa ndje. Yapvo nge lazimu wandru wa l'opposition, ni watafadhwali wabaki ne opposition yao. Sha neke opposition ya upanga, opposition ya ulekeza, opposition ya kutsanga ndazi, opposition ya ubuwa intsi, walekeze intsi. Yapvo, wananyasi, djaparo shanguwa Maore ma leader ya fumizi opposition ya Komori. Parishia. Unengo parishia journaliste Hamada Awele, ne mipango kayo parishia, wandru walo Maore, wavumiza ye opposition ya Komori. Djaparishia. Aha. Zabali, na wandru kabla mwite bona, nge wa Maore wavumiza omwendese wahe serikali ya. Allahu Akbar, tuto ya mfano. Wangu wa Jobani. Wa Maore madhwamana ngapvo wa Jobani. Ngapvo walona ngapvo wala waka wadja harumwa ze assises. Ngapvo wao, sha ngapvo walona mali zahao pvanu. Ngapvo wadjo hula ardhi pvanu. Leo, nge sinu katsina twamaa wadjo ka ubakiho. Apvo nge, eza pvili, ndo ushinda sisi ne Farantsa. Rikena mdungano ikao, wadjo uriruhusu ezikiri unasina uzikiri. Le swala la Maore halitso ukiri ni kwamba uhadisi. Hauka le swala linu kalina mdunga jawabu, itsi mpaka rikantsi linu rahisi. Na uhadisi nge lazima ni yakubali. Ye ndrazi, ike ndrazi tsodjo dhulumu hena mdzima ndasi. Na izo, kana djo enda razinga le Farantsa, nguruma ngo tisi kabari, djana mena mkantsi pvanu rahisi. Ngandzo taratibu. Ze taratibu izo, raisi ngena usukani. Ze ndrongoo ngazifanyiwao. Sha diplomasi, yo kaifanyiwa bangweni. Ndrazi za diplomasi, zo kaziluvulizwa monziani, zo kanandzwa harumwa magazeti. Wandru wamba fikira jimla. Sha ze taratibu za hena usiku ne ze kitsini za diplomasi, izo zihana wataalamu. Iyo hama mndru usuko mndru, eka ngo usuko mndru ni kufu ila, ila ngandzo ufundi. Wakutsona mba kakantsi pvanu ufanye mikufu. Ngandzo mndru akena ze taratibu za ufanya. Ngono kaya ze twabia za ho usijini ze mali za daula, twabia razirithi ngazidjo ulawa hosoni mwa wa Komori za uruhusu wa Maore kweli, warielewe, warielewe, ngawe na twamaya. Ikatsi upeu, wandru wesha ukara isambi harengwa ni mahakama. Na wandru waka wamzingiza, na wandru wahe sirikali yahe. Ye enquête ngendelea ngudjo ka uhukumulwa, yapvo ndo ka ida ula ya kantsi ya tshimiliki, ye sharia shendeleyao, wandru wandzo wawane. Inu tsi daula ya uka mndru ya hima mbuzi hau, yenda ya vundza mnadu katso fungwa, na wandru watsi. Usidiwaze ukanga wandru walo prison. Warenga mali za mashirika ya daula. Wao. Ngandilo mahakama. Usidiwaze ukanga wandru hama ndizo, itonga sufanyiwa. Apvo nge pvanu, daula ngendao heze taratibu zahayo, neze nafasi zahayo, neze ntsida zahayo. Apvo nge mndru atsidje pvanu hadjihafidhisha mapvanu, inde ntsi kaunga pvo, ze ntsi ndizo zindji. Ushiyo, ze ndrongoo zidje Mfarantsa, mahakama ya wandru huna izo. Una ndrongoo ya Sarkozy, ngapvo uwo, ngapvo Carlos Ghosn na wasaya, na wasaya, na wasaya, wendji. Na izo piya wana taratibu tsa wala kuna udjo uziya mwanadamu. Ze ashiki ne ze shahawa zahe za udjinika nafasi ke kazikaya, she sharia ngisho ya. Bashidungwa. Wandru kwana djo utawaza untsi piya maraya, watsokana udjuha mwidja. Umpezo wa matso wahe sirikali no ha raisi, kamna djo kama umpezo wa matso wahe maraya wontsi pia. She zilo muhimu ndo ukaya, e daula ihime, e sharia shistehilwa, Wakomori wakena twamaa, Wakomori waelewe. Uka, e sirikali iyo inu no sirikali ya twamaa, ngani mana raisi wakandza votiwa, yaelehe barnamaji ya émergence. Ukaya, ya humrungu mwezi, yaonesa ze ndzia, lazimu rifanye ze pare, lazimu rifanye ze lapitali, lazimu ripare wadjeni wadje pvanu watreze mali zahao, lazimu rifanye heze mbawa zontsi pia. Ndo de mana pvalo mahadisi, ya hena wakati, pvamwedja ne secteur privé, wali matajiri wa Komoro, ili wasahilishiwa, wadjuwe watriye ze mali zahao. Ila de mana ze sharia zibadiliwa, ze sharia za mtuma pvanu ntsi dju, ilo walo pvondze wakena uhakikifu, ukaka wadja pvanu ze mali zahao ngazidjo rumishia. De mana uhadisi, naona pvondze. Iyo, kazina hudja, wao kwana hudja, katsi katsina démocratie, namna kasi. Wao kwana hudja, eke swarafa ketsi ndjema. Wao kwana hudja, eke sirikali ne raisi kwadja amini. Alhamdulillah, tawona pvaha, mahadisi mendji. Nenge ntsini kaisi djini ha, enge opposition waka hushiliwa, kapvadjadja mndru hunu. Wadjadja mndru hunu. Kapvadjadja mndru hunu. Enge opposition waka hushiliwa, kapvadjadja mndru hunu haizo wambao. Enge zandzo ho Facebook zika za sabudzi, wadjeni wazisoma, wadjua mana tamu ntsi yo tsi wende. Shaya wandru ngodjo ka izo ndrabo. Pvanu kuna tsudo urenga ndrabo, udjaze dunia. Weleze wandru kentsi inu, ketsina ndrongo zahayo, ngiyo ya udhulumifu, kapvatsi haki za kibinadamu, mndru nadje. Kutso djizungulia. Epvanu wandru wadjeni wonu wazungula munu. Ye opposition yo munu, wandru wandzihao ye magazeti, ze radio zilo munu, ya Allah. Amonge, ye, le dirisha la uvira, lahe opposition tsi ndilo, na ndo asa dirisha djirwadji. Sheka nde le dirisha la uvira wandru kanga kwa haki za kibinadamu zirwa lwaho, ze Michelle Bachelet ngwadjo ka djana wa kilingu mili, sha Michelle Bachelet, ye rapport yadjo hwamba, ye déclaration yadjo hwamba, yo kaina ufunga, kaina ufunguwa, ngari mstehi une sheka ushahayo. She dhwamana hao, wana udjo urenga hatuwa, wazingamanye ntsi yahatru. Wadjo hwamba, weshiliwa hau kwashiliwa, she, edhwamana yahao, ndo hwamba, ndo utunda, ndo uhimilia. Ndo zinga ro mndru wotsuhe, sheka mndru utsuha, emarunda lo mndru niyo katsopuha. Emarunda lo mndru niyo katsopuha, eka mndru nda utsuha. Kanga yo jadidi. Wo ndo ukamilifu wahe ompango wahatru, eka mndru nda utsuha. Ukaya, Raisi Azali, nge jadidi, ahimiliwa ni Wakomori, ulemengu muhimilia, juzi, ndo timizia, ye ambassadeur wa ho Umoja wa ntsi za Europa. Haka pvanu harumwa mahadisi ya Union Européenne ne Komori, ya ujadidisha, wandru he ntsi namna wadungana wa mkataba wa ushirikiano. Bahi hamba uka ngamfurahishe Komori, na Raisi Azali mwatsungulwa, mlio makamu raisi wa ho Umoja wa ntsi za Afrika, haka iyo alama uka entsi ibenuha, ibasauha, yona picha ndjema, ngedjo utsongeza, wandru pia wadje pvanu, rwano na zemali, rwandzo wadje watume, haka entsi hanyu, ihe ya daraja, ya ulingana ne zentsi za ulemengu, yetsi mba bititi. Wambia wa washiya izo. Marahaba, bwana balozi Ahmad Ahmadi, bwana mshawiri wahe raisi wahe daula, uhusu ye diplomasia yahe ntsi yahatru, ha baadhwi ya waangalizi watukufu wahe shabakati la internet ya mdungu ngayo hangayo. Nanyi mdjoka uridunga harumwa ezi habari zahatru za Komori ne zembawa za matangazo rishirikiana opvwadzima zontsi pia. Ngamdungao pvanu wo mpango unu sauti ya yeni haya yahao, lakini ngawena kalima la dakika ndzima, la urongoza wa Komori ikao ndo waridungao pvanu mubashara tani wa uridunga. Tsidjo handza wa Komori wake makini wa amini. Uka entsi inu kayina wenda pvahanu, eka karidja tsu ipanga wasi. Rayendesa wasi, raifikiria wasi, ratowa zendra zi wasi. Ndrwatsi baba isiwa ni wandru ikao, heka mwaida yahao, wazoweya ulo kana sufu la fedha uhanywani. Wazoweya ulo gigozi, wanwe, sisi, rizalwa rinyo na dombwe. Rili mnavu. Rende karobwe. Hata riwashiliva. Apvo nge leo, ilazimu ritowe le djaufu la mola hatru ne ze fikira zahatru rentsi. Ndrwatsi djino saijizu kangu toka ukalimu, le ntsi pangwa, le yarengwa dje hantsiwa, harumwa hiri sha pvangulwa, retso pvangulwa shihiri wasi, wandru wa Komori. Rirenge mndru wasi, zonzo voti za Komori, Komori. Rimwe he ntsi wasi, ho muda sharia shamba. Ngatsi kena tabiri zipvo. Ena mdru dunga nge ko katsi liyo. Hakubali hahimi hado la pviza no fuwabwe harumwa entsi yinu. Yapvo nguminyo zafanyiwa, nguminyo ne za maudu. Ne maudu, sisi, wanadamu, kapvatsi mdru raha ya jiji. Leo ngasina raisi Azali, ngapvo wandru wamremao, ye maudu ya ndo. Eka raisi Azali haroha ndo. Ngenda hu, hadjipvenu wandapva. Haukaya, hena mwezi utoka uheya, utrende ubashiya. Ndo raha karitsuona. Ulemengu pvona hidza, ye bahari ngiyo na hidza. Ngarandzo mndru yabashiye, ye nuru iwale, ngarudjo hamba usiku mmoja ka ushanu. Izo raha kazitsi, na mretsaza raisi Azali, mba muda Mwenyezi Mungu amhantsiza, yangoze entsi, yaonese entsi, baka heno andza suku mndru, karitsudo ngaridjo ka upvehwa. Ya Allah. Na roho zone ntsi nuri amini Mungu. Be ntsi ni kena uheya pvahanu. Eka tsi mwana mkomori ya isingara yeheze. Ena mndru lona pvahanu pvandru wadjibu kuliya eke ntsi ndja bala. Na rentsi sira amini pvanu tsi taru mamasha. Marahaba, bwana balozi Ahmad Hamadi, marahaba, conseiller Suleiman, ikao wende mdzima, randzi da hu Beit Salam, yakubali yadja yakantsi pvwadzima, ha umshangiriana, wasangwa una zihazi zahao, hunu, Ahali Mashawiri Suleiman Ahmada, nge pvanu ili haka udunga ompango, hama de namna, walio harumwa idunia waka udunga ompango, ompango muhimu, muhimu kabisa, kabisa, ikaya wagamdhani kaya ye marainya, mana de ma téléspectateurs wahatru, wahapva zindji usiku wa leo inu, waelewa opvahanu entsi iliyo, warambuwa ye diplomasi. Hauka riamini ukaya eze micro zahatru zinu, ze caméra zahatru zinu, ngaridjo uzinika waongozi, waongozi wadjuwao izo wowo wambao, izo wowo wafanyao. Ngaridjo uka Ahmad Hamadi, ye mdzima mengoni mwe majamadari wa daraja za ilimu za dju harumwa ye diplomasi, harumwa entsi yahatru. Eka katsi wa mwando ya wonge wa pvili, harumwa le tengwe lahe, ye madiplomati wahuu, wa daraja za msomo, wakantsi waswafiha, harumwa entsi yahatru. Yapvo zo tsi ajabu ika shabakati la internet yarinika walo na ilimu. Riwaishiliya. Tosana salamu hodju yahanyu ala barakatillah. Ngarushukuriyawo.